Tá Taobh Bhuille I gcaighí níos coitianta I measc imreoirí an lae inniu. Úsáidtear chun líreadh do bhualadh idir an básta agus an guaillí. Aibítear an láimh don Taobh Bhuille beagnach ar an mealach céanna leis an bhuille láimh an airde. Ach, bíonn lúbala baint as an dream agus na glúine seachas leis an bhuille áir sin. Seo chóir le bhaith, má tá deacracht ad leis an Taobh Bhuille, cuine ar chloch a chur gléim ar mhór uisce.